Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ min tuɔɔk rɛy wec kä Gambela banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram jadid kä channel go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn kiɛ go̱rɛ ji̱n bä bi subscribe kiɛ bi mɛn nhɔk mɛn dee lar kɛ gɔ̱r kɛ duɔr piny bi jɛ gɔ̱a̱r piny inɔ kɛ thoŋ nɛn ti naath wanɛ kä lɛr ban liŋ. Kɛ nhiam mɛn ban liŋ ca lar nɛ ca kua̱r da̱ŋ rɛw cɔl kä Addis Ababa. Kuäär Umɔt kiɛ kuäär nhiam rɛy wec kä Gambela. Kɛnɛ kuäär rɛwdɛ ni Thɛŋ Kuɛ Juak ca kɛ cɔl kɛ duɔl a kuäär in di̱i̱t ni Doctor Abiy Ahmed. Mɛn banɛ nyɔk li̱ŋ a jɛn gua̱a̱th ɛmɛ gaat Nuääri cɔal kɛ rɔ̱diɛn rɛy wec kä Addis Ababa. Ɛn ɣöö dee kɛ jɛ gua̱a̱th kɛɛl kɛ ɣöö dee kɛ wä kä EBC kiɛ television ëë ci Nuääri kueth duer mi ka̱n latdɛ kɛn. Kɛ ɣöö ca lat ɣöö ci Nuääri cikɛ naath näk, ca lat ɣöö dee kɛ wä. Ca latdɛ kɛn ɛn ɣöö dee naath wä jek kä Magenanya. Ram mi luäŋ rɔɔdɛ kä ŋäc thok agɔaa Abiy ca jɛ lar. Ɛn warɛgɛ ca kuɛn kä EBC ca jek ɛn ɣöö rɛydɛ mɛn ca gɔaa thi̱n ciɛ thuɔ̱k. Ca rɛydɛ guic ɣöö cɛ thia̱a̱ŋ kɛ dueer kɛnɛ ti ka̱n kɔn la lät rɛy wec kä Gambela ɛ ni ti la Nuääri. Ca naath jiök ɛn ɣöö wiaa kä kumɛ mɛn luk piny kiɛ mɛ luk naath rɛy wec kä Addis Ababa. Ko bikɛ yɛ nyuɔ̱th tin kɔn tin cia dui̱r kiɛ tin cia dui̱r ɛ Nuääri. A ci mani tin kɔn tin tekɛ thiasɛ. Ɛn lɛr i̱ latkɛ ca lat ɣöö jiɛn ni rɛy wec kä Gambela. Kä ca nyɔk lat ɣöö ɛn lɛr ɛmɛ ca jɛ nyɔk ɣöö gak bä Fana kiɛ FBC, cɔal Fana Broadcasting Corporation. Ci kɛn lat ɛmɛn ca lat ciɛ thuɔ̱k. Ɛn nɔmɔ ca lat ɣöö dee gaat Nuäär dee kɛ wä jek ɛn wi̱ni. Kɛ ɣöö dee kɛn luɔt mi ro̱ŋ kiɛ ŋäc ŋɔaani mi naan dee wä jek thi̱n dee jɛ wä jek kɛn ɛ tɔ̱ kɛ ɣöö dee kɛ thiec kä dee kɛn mi nyoth ɣöö kɛ Nuääri kɛn nɛy tëë kɔn tëë näk na. Ɛn nɔmɔ duer ëë ca la lät Ethiopia Television mɛn la National TV rɛy kä Ethiopia kɛ ɣöö lat jɛ ɣöö tɔ̱ Nuääri cikɛ naath näk. Mi kɛn mi tuɔɔk ca lat ɣöö nɛnɛ mi kua information mi thopɛ kɛ kiɛ lɛr mi thopɛ kɛ la tëëk duɔ̱ɔ̱p gɔaa mi ba lat kɛ jɛ ba lat ɣöö kumɛ cɛ duer mi kɛn duer mi cɛ lat kɛ ɛn nɛy ti kɔn te kä Gambela. Ɛ kumɛ cikɛ civili kumɛ tëëkɛ ŋuɔ̱t mi tëëkɛ duer mi ci kɛn ɛ dui̱r. Ca jɛ lat kɛ ɣöö ɛ do̱r ɛmɛ la lat ni jɛ ɣöö to̱o̱r ɛ wec ɛmɛ ca duer mi ca dui̱r ɛ kumɛ nɔmɔ. Ca na wi̱i̱ a lat kɛ thuk dueli ɛn ɣöö ram ɛmɛ cɛ duer mi cɛ lat. Mëë dan ji̱ humanitarian kɛn ɛ dee kɔn te ca mal ca jɛ go̱r ɣöö dee jɛ nɔn rɛy wec kä Gambela kɛ go̱r in kɛn ɛ diaal ɛ kɔn te i̱ duer cikɛ lat. Kɛn ɛ tɔ̱ mi te ran kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ gul tɔ̱ɔ̱n wal dee lat ni ri kɔn ti la ji̱ Human Right Commission. Kɛ ji̱ Human Right Commission ni tin lat ɛ ɣöö to̱ dee lar ŋɔaani mi tëëkɛ ti ca lat ti la ti jiäk rɛy wec kä Gambela. Ɛ do̱r ɛn cɔal Nuäär ciɛ ca kɛ nöŋ kɛn wal. Ɛ duŋni ɣöö ko ca nɛmɛ ca i̱ bi nöŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn ca go̱o̱r ɣöö to̱ bi kumɛ bɛ duer bɛ jɛ lar ni ri kɔn la Nuääri. Ko Nuääri ɛ society. Bi kɛn duer ran ci kɛn ɛ committed bi kɛn lar ɣöö ci nɛ duer ci nɛ lat. Nɔmɔ ba jɛ cu nhɔk kɛn ri kɔn la Nuääri. Go̱r jɛ ɣöö dee kɛn lat bä kä Ethiopia Television kiɛ TV 57 kiɛ TV 57 kiɛ EBC kɛ ɣöö dee kɛn nyɔk lɛr ji̱ Ethiopia diaal ɛn ɣöö mɛn ci nɛ lat ɛ duer. Nuääri cikɛ kɛn diaal. Nɔmɔ jɛn kɛ lan go̱r kɛ luŋ go̱r dee liŋ kä EBC, jɛn lɛ dan liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r ni ɣöö to̱ bi kɛn i̱ diaal kɔn tin ca duer mi ca jɛ lat kiɛ ETV 57 kiɛ EBC, go̱r yɛ ɣöö to̱ bikɛ duer mi bikɛn lat bikɛ apologize. Kɛ kui̱ mɛn dan ci kɛn lat kɛ ɣöö mi ci kɛn lat ca lar ɣöö rɛy wi̱i̱c ɛn dɔ̱diɛn wa cɛ teni ti bɔ ti la ji̱ Gambɛl bɔ ti ca go̱r dee duäc. Mɛn gat kɔn duel gɔ̱rkä. Ca ku lat ɣöö nɛmɛ dee kɛn mal lat kɛ pɛ̈th ko dee jɛ ŋa̱c ɣöö riɛk dan ca la lät. Ca mi jɛ ca la lät ram dan kuɛn news kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ kuɛn kɛ jɛ. Bia tek mal.